Ja, herzlich willkommen zur Pressekonferenz anlässlich des 11. Spieltags in der 2. Fußball-Bundesliga. Wir empfangen hier am Samstagmittag um 13 Uhr Hannover 96. Und für alle Fragen rund um diese Partie steht euch nun Cheftrainer Karel Geraerts zur Verfügung. Es startet Dirk Große-Schlamann für Sky. Hi, Karel. What will you change? Well, I think the answer can be very simple. I think we want to see another team on the field, especially another team than the first half. I don't mean about names, but I mean about attitude, about spirit. I think that was so clear in the first half, and of course we can speak about a lot of things about the start of the football, about winning and on, but it must be better. Die Frage war, was er ändern will, und da sagt er, die Antwort ist eigentlich ganz simpel. Er möchte ein anderes Team sehen. Das hat jetzt nichts mit den Spielern per se zu tun, nichts mit den Namen, sondern einfach eine andere Einstellung. Das, was wir in der ersten Halbzeit gesehen haben, soll so nicht mehr vorkommen. Dirk, nochmal. Yeah, you talked about the first half. Okay, right directly after the match, it's hard to explain that, but you told us and the team and everybody that you want to see winning mentality all the time. And the players didn't show that. How did they explain that to you, their performance on Sunday? Of course, I had a lot of conversations last week, individual, but also in group. And they don't know why. They don't know why it comes, because everybody had a very good feeling, also me, before the game. We had good trainings week, we saw some interesting things. But then this came in the first half, and it was also for me a big surprise. It was not expected like this, so I was really disappointed about that. And I told to you, but I told also to the players. And I don't like this, and I will do everything which I can to not let this happen again. Die Frage nochmal nach der ersten Halbzeit, weil es auch darum geht, die Winning Mentality, die er implementieren wollte, dass die noch nicht zu sehen war, wie die Spieler das ihm gegenüber erklärt haben. Er sagt, er hat viele Einzelgespräche geführt, auch in Gruppen dieser Woche. Er hat eigentlich in der Trainingswoche zuvor einen guten Eindruck gehabt, alle haben sich gut gefühlt, da ist es sehr schwer, das zu erklären. War auch für ihn teilweise eine Überraschung. Er hat aber nochmal klargemacht, dass er alles tun wird, damit so etwas nicht noch einmal zustande kommt. Wer möchte weitermachen? Andreas Ernst für die Funke Mediengruppe. What was the team's reaction this week of training? Yes, first of all, at the start of the week, they were very disappointed. They were down. But in football, it's a lot of times like this. For me, it's always more or less the same idea. When you win, I don't want to see a team 1 week celebrating we are the best team of the world. When you lose, I don't want to see a team for 1 week crying that we are not a good team. So we spoke about this Monday. Tuesday, we had a conversation together, and we finished the game about Karel. So we make the analyze. I told the players what was good, what was bad. They could speak to me what they like, what I didn't like. I think it was very clear for all. And from Wednesday, I start to think about the next game, about Hannover. Die Frage nach der Reaktion diese Woche im Training. Er sagt, natürlich waren alle enttäuscht, alle waren down. Er möchte aber auch nicht, wenn man gewinnt, dass die Spieler eine Woche lang feiern. Genauso wenig möchte er, dass man jetzt eine Woche lang traurig ist, dass man das Spiel analysiert. Das haben sie am Dienstag getan. Er hat ihnen gesagt, was er gut gefunden hat, was er schlecht gefunden hat. Genauso die Spieler im Gegenzug ihm gegenüber. Und jetzt gilt es, sich auf das nächste Spiel gegen Hannover zu konzentrieren. Norbert Neubaum fürs Medienhaus Bauer. What is your impression? Has everybody in your team understand how difficult, how dangerous the situation is? Yes, I am pretty sure that all players, they know. I think they already knew before, because when the coach go out some weeks ago, it's never good. So I think the players, they know in that moment that it's difficult. But I can tell you, sometimes I think also for you, for me, for all of us in life, we have difficult moments. It's like this also in football and sports. But I want to see in that moment, I want to see real men, real people who believe, who still believe, who don't give up. And that is what I expect from my team. I don't want to see now a team or individual players who don't believe anymore. So if one player show me or say to me they don't believe, for me it's done. So I want to see the team, I want to see the players, I want to see everyone in this club fighting and believe that we can stay and that we will stay in the second division. That's what I will ask from all.
Very simple. Ja, die Frage war, ob alle verstanden hätten, in welcher Situation wir uns befinden. Ganz klare Antwort, ja, haben sie. Sie wissen alle, wo wir uns befinden. Er sagt, dass es schwer ist. Es gibt immer schwere Momente. Das betrifft nicht nur Spieler im Fußball, das betrifft jeden von uns. Wichtig ist, dass er echte Menschen sieht, die nicht aufgeben. Er möchte niemanden sehen, der nicht mehr daran glaubt. Und das erwartet er von allen, nicht nur von den Spielern, sondern von allen hier im Verein. Dir große Schlammern für Sky. Karel, a lot of fans were discussing about the training plan. The squad started with 1.5 days off after that performance on Sunday. They were not running that much, 6 kilometers less than Karlsruhe. So is it too early to be a bad guy, or is it not your type? You know, kind of, I don't know if it's the right word, a kind of punishment? No, I understand what you want to say. Football is a lot of times also emotional. So I want also my players to give them the space to think about some things. I can punish the players, I can punish. And maybe in one moment it must be a punishment. But I feel not that now, already from now, that I need to change my ideas. I believe in what I do, I believe in my philosophy, and I am convinced that all of us sometimes we need to have some time to make another reflection about things, what happened. Ja, die Frage war nach dem Trainingsplan, da viele Fans darüber diskutiert haben, dass die Mannschaft 1,5 Tage frei gehabt hätte, 6 Kilometer weniger gelaufen sei. Daher die Frage, ob man jetzt schon mit Strafen arbeiten müsste oder hart durchgreifen müsste. Er sagt, natürlich ist Fußball immer emotional. Er wollte den Spielern Raum geben, um auch über die Sache nachzudenken, zu reflektieren. Er glaubt weiterhin an seine Philosophie und an seine Ideen. Das ist das Wichtigste. Dirk nochmal für Sky? Nein, dann machen wir weiter mit Peter Wenzel für die Bild. Who will miss on Saturday? And the second question, who will be missing? And Aslan Ouedraogo should go to the World Championship of the Under-17 in November. What is the state? What is your opinion? What is your decision? Because he has not must go. You can say he should stay here on Schalke 04. But to be honest, we didn't discuss about this in the depth with the board. I think I will always listen to the players. What he wants, it's the most important. I think if you do something what you don't want, you will not be successful. So at the right moment, I will speak with Hassan, and I will try to guide them also in this path. So, but for me today, it's not my priority. My priority is the game for Saturday. And personal update? Okay, yes, Sebastian Polter was ill. He had some temperature, but he came back today and was already much more better. So he made the training, and I think if everything is okay for tomorrow, he will train normal. Ich starte mal mit der ersten Frage. Da ging es darum, wann bekannt gegeben wird oder wie der Stand ist, ob Aslan Ouedraogo zur U17-WM fährt. Da sagt er, wir müssen das in der Tiefe noch besprechen. Wichtig ist für ihn, das Gespräch mit dem Spieler zu suchen, darauf zu hören, was der Spieler möchte und auch in dieser Phase ihn zu begleiten und zu leiten. Dann kam noch die Frage nach dem Personal, da Sebastian Polter unter der Woche gefehlt hat. Der ist wieder mit im Training. Norbert Neubaum fürs Medienhaus Bauer. Cedric Brunner is missing. Yes. Yes. And Danny Latza? Danny Latza is okay. He trained already last week. This week he made everything, so he's back. Yes. Dann noch eine Ergänzung zum Personal. Cedric Brunner fehlt weiterhin und Danny Latza ist wieder voll integriert, hat alle Einheiten diese Woche mitgemacht. Andreas Ernst für die Funke Mediengruppe. Kenan Karaman is back. Does he have a guarantee for the starting 11? For me, in this moment, nobody has guarantee, but I think he's a good player. He showed already last weeks that he can give the team what we need. I think for sure on Saturday, we will need players who has personality to ask for the ball, because that's what we need. We need, first of all, to take back the confidence, and for this you need players who are not afraid to play in the arena. You need players to ask for the ball. You need players
who accept sometimes to give it bad ball, but next time they will ask that ball again. So I need a type like this. I'm sure that Kenan is a player like this. Ja, Kenan Karaman ist zurück und da kam die Frage auf, ob er eine Startelf-Garantie hätte. Der Trainer sagt, Statt jetzt hat keiner eine Startelf-Garantie, aber er weiß um Kenans Qualitäten. Es ist ein guter Spieler. Er hat auch schon in den vergangenen Wochen bewiesen, dass er dem Team geben kann, was wir brauchen. Es geht um Persönlichkeit, immer den Ball haben zu wollen, auch mal zu akzeptieren, wenn etwas nicht gut läuft, aber dann trotzdem weiterzumachen. Andreas Ernst nochmal für die Funke Mediengruppe. A lot of personality has Dominik Drexler, a very important role for the team. What role has he in your thoughts for Saturday? Yeah, it's early already to speak now, but I know Dominik is also a player like I spoke before, like Kenan. He is also a player who like to have the ball no matter which situation, and we all know that that Saturday will be an important game with a lot of pressure, and yeah, he will give us, I'm sure, what we need. Nun die Frage nach Dominik Drexler und da sagt der Trainer, dass es ähnlich ist wie bei Kenan. Er will auch immer den Ball haben, ganz egal in welcher Situation. Wir alle wissen, dass es am Samstag ein wichtiges Spiel ist, in dem auch Druck vorherrschen wird. Ja. Norbert Neubaum fürs Medienhaus Bauer. I was a little bit surprised that Ibrahima Cissé was on Sunday not in the starting 11 because I thought maybe he's a player with his kind to play football who is good for your system, for your idea to play football. Will he get maybe a chance on Saturday against Hannover? I think when you lose 3-0, I think all my squad can hope for a place in the first 11 on Saturday. Because who show me on training good things, the good mental especially, that are the guys who will play on Saturday. Because we have only one job to do Saturday, and that's to play for the fans. They had a clear message for us after the game, and the message was very simple but very correct. They only want to see a team who fight, a team who wants to play to win. That was the only thing what they said, and it was very simple for me and very clear. So I want to see Saturday on the field players who go forward. I want players who are soldiers. I want to see warriors on the field Saturday, and I will choose my team with soldiers. I will not choose my team because of this, of that. No, I will choose the team in function of this. I want to see real men Saturday. Ja, Norbert Neubaum war überrascht, dass Ibrahima Cissé am vergangenen Wochenende nicht in der Startelf stand und hat nachgefragt, ob er sich diese mal Hoffnung machen könnte. Und Karel sagt, dass nach dem Spiel, was wir gesehen haben, sich erstmal jeder Hoffnung auf einen Platz in der Startelf machen kann. Jeder kann sich im Training anbieten. Das Team hat jetzt genau einen Job am Wochenende, und zwar für die Fans zu spielen. Die Fans haben der Mannschaft eine Botschaft mitgegeben, die war klar, unmissverständlich, die haben alle verstanden. Und jetzt geht es darum, die Personen zu finden, die kämpfen und die auf dem Platz die Antwort geben. Andreas Ernst für die WAZ. How do you rate the opponent on Saturday, Hannover? Yes, good question. I analyzed them this week with my staff, and it's for me a very good team with good players. Also, again, with a good idea about how to play football. They are in a good position on the ranking. I saw the last game also against Magdeburg. It was good. First half they were impressive. Second half Magdeburg was a little bit stronger, but they showed qualities, offensive and defensive. So it's a very good opponent for us to have on Saturday. But I prefer to have opponents like this to play. Die Frage nach dem Gegner. Karel sagt, dass er natürlich den Gegner diese Woche analysiert hat. Sie haben gute Spieler, eine gute Idee und vor allen Dingen auch eine gute Ausgangssituation. Er hat sich das Spiel gegen Magdeburg angesehen und konnte da Qualitäten sowohl in der Offensive als auch in der Defensive feststellen. Ist ein guter Gegner und er freut sich jetzt auf das Spiel am Samstag. Gibt es weitere Fragen eurerseits? Das scheint nicht der Fall zu sein. Dann verabschieden wir uns an dieser Stelle, bedanken uns bei euch und freuen uns, euch am Samstag hier wieder so zu sehen. Dankeschön.